Halo Mas Bro. Jumpa lagi di channel Kicau cendet Arkan. Ini adalah burung cendet anak saya, Arkan. Dia yang memelihara burung ini. Ini jantan atau betina saya nggak tahu. Yang jelas anak saya suka memberi makan burung ini. Dan pagi ini ternyata sudah mulai berkicau ya. Kita dengarkan saja untuk kicauannya burung anak saya ya. Oke, silakan.